Palun ka lisaaega. Palun ka kolm minutit lisaaega. Lugupeetud spiiker, head kolleegid. Selle seaduseelnõu puhul on vastakad tunded mul ühest küljest. Oleme me küll konservatiivid, aga ei ole vastu asjade paremaks tegemisele. See tähendab seda, et meil ei ole põhimõttelist vastuseisu valimissüsteemi ökonoomsemaks tegemisele. Meil ei ole ka põhimõttelist vastuseisu elektroonika kasutamisele valimistel. Küll aga on siin väga tõsised küsimused usaldusväärsuses ja usutavuses, mis meil panevad häirekellad lööma. Millele me juhtisime tähelepanu parandusettepanekutes ja millest meil on väga kahju, et neid parandusettepanekuid komissionis ei toetatud, ehk valimis või siis valitsusliidu poolt ei toetatud, on esiteks see, et valimiste aeg on liiga pikaks venitatud. Kui meil põhiseadus räägib üheselt sellest, et Riigikogu valimised toimuvad märtsi esimesel pühapäeval ja tegelikult viiakse valimisi läbi praktiliselt kuu aega juba varem, siis meie ei saa aru, kuidas on võimalik väita, et põhiseaduse järgi talitatakse. Siingi tuleb jälle mainida, et ei ole meil põhimõttelist vastuseisu sellele, et on võimalik hääletada ka eelvalimistel väljaspool kodukohta, aga see aeg peab olema oluliselt rohkem piiratud. Väga, väga tõsine probleem meie meelest on valimiste ühetaolisuse puudumine, see, mis siin juba küsimuste vastuste voorust läbi käis, et e-häält on sul võimalik tagasi võtta ja muuta, no ei ole võimalik sul minna valimisurni juurde valimispäeval ja öelda, et ups, mul tuli uus mõte, antke mu sedel tagasi, ma hääletaks uuesti, lihtsalt ei ole võimalik. Kui ühe valimismeetodi puhul saab teha ühtemoodi ja teise puhul teistmoodi, siis ei ole tagatud valimiste ühetaolisus. Rääkimata sellest, et valimiste ühetaolisus ei ole tagatud ka sellega, et sinu hääl valimiskabiinis on sinuga seal üksi, aga ID-kaardiga hääletades mitte keegi ei kontrolli, kas sa hääletasid üldse ise, kas sa hääletasid üksi, kas sinu valimisotsus oli salajane või ei olnud salajane. Kuni ei ole võimalik tagada, et ka e-hääletamisel on inimene oma häälega üksi, senikaua näeme väga tõsist ühetaolisuse probleemi ja me näeme väga tõsist probleemi siis selles, et inimest tema hääletamisel mõjutatakse. Ja loomulikult see kõige suurem küsimus e-hääletuse puhul, et selle kontrollitavus. Seda on juba eelnevad kõnelejad ju korduvalt tähelepanu juhtinud, et meid ei rahulda see, kui meile öeldakse, et usaldage meid. Usaldame, aga kontrollime. Ja kui kontrollida ei saa, või kui kontroll on selline, millest me ei saa aru, kas see on tegelikult kontroll või ei ole kontroll, kui see kontroll ei ole sõltumatu ja verifitseeritav, siis tegelikult kontrollitavust ei ole. See tähendab seda, väga lihtsalt tähendab see seda, et valimistulemuste usaldusväärsus on kahtluse all ja kui valimistulemused ei ole usaldusväärsed, siis on kogu poliitiline süsteem omadega kriisis, sest et meil ei ole kindlust, et teostatav võim on legitiimne ehk vastab rahva tahtele. Ja need on väga suured, väga tõsised probleemid, mida selle eelnõuga oleks saanud parandada, aga jäetud on kasutamata võimalus parandada neid probleeme. Ma juhiksin tähelepanu siin veel, et võib-olla üksikutest asjaoludest eraldi rääkides ei olegi see pilt nii must, aga kui me paneme kokku teatud nii-öelda aspektid, siis tekib küsimus, et kas ei ole liiga palju kokkusattuusi. Esimene aspekt on see, et korduvalt ja korduvalt on e-häälte lugemisel süsteem kokku jooksnud ja siis pärast mingisugust hangumist on seal tulnud üllatuslikud tulemused. Teine aspekt on see, et e-hääletuse tulemused hävitatakse väga kiiresti. Kolmas oluline aspekt on see, et e-hääletuse tulemust hakatakse lugema või kontrollima tundaega ennem hääletuse lõppu. Miks see vajalik on, tegelikku selgitust ei ole. Neljas on see, et ei olegi mitte millegagi võimalik praegu tagada seda, et ei toimetataks e-hääletusel kellegi teise ID-kaardiga. Me teame juhtumeid, mida politsei on, äärmiselt leigelt uurinud või jätnud üldse uurimata, kui vanadekodus massiliselt hääletatakse ühe ja sama inimese poolt. Me teame, et vanadekodus harrastatakse praktikat, et nendelt elanikelt korjatakse nii ID-kaardid kui ka ID-kaardi koodid kokku, et oleks võimalik nende eest teha erinevaid jooksvaid toiminguid. Ja me teame, et ühtlasi Reformierakond on väga tugevalt surunud läbi valimisi ja langetamise ja räägib sellest, kuidas nüüd noored massiliselt lähevad valima. Need asjaolud kokku, kõik meie jaoks võrduvad seda, et e-hääletused ei ole usutavad, usaldusväärsed ja kontrollitavad.
Ja see on väga tõsine probleem. Nii et nende põhiliselt nende juhitud nendele asjadele keskendudes me ei saa öelda, et meid rahuldakse eelnõu, siin on jäetud kasutamata võimalus teha valimisi usutavamaks ja usaldusväärsemaks ja sellega tegelikult lükatakse veel suuremaks lõhe võimu ja rahva vahel ja see on niigi suur meil juba praegu. Aitäh!